Шочмо кечын лийше вашлиймаш. Шкетан театр ончышо-влаклан черетан премьерым темла. У спектакль Василий Ткачевын «День ангела» пьесыж негызеш чоҥалтын. Спектакльым режиссер Василий Домрачев шынден. Спектакль тачысе ял, тушто илыше-влакын ойгышт да куанышт нерген. А молан тый телефон от вашеште, а? Йыҥгыртем, йыҥгыртем, понимаешь? А тушто шып тамак. Ала тудо тыйын пудырген? Нелеш налын! Майра ковай але Мария Сергеевна шкет илыше поро чонан ӱдырамаш. Икшыве укелан кӧра тудо шке суртышкыжо ӧрдыж еҥ-влакым квартирант семын илаш пурта. Ятыр самырык еҥ тиде суртышто канен, илен каен. Иктышт ковайым порын шарнен, таушташ, тазалыкше шотышто йодаш толын каят, весышт йӧршеш монденыт. Ала-кӧжлан тиде пӧрт йӧратымашым ылыжтыше вер лийын. Николай Палыч Кузьминланат ковайын суртшо ятыр шарнымашлан поян. Ожнырак, мемнан эше мыйын самырык годсо годым колхоз кунам виян шоген, кунам инженер-влак, агроном-влак тыгай кушкын самырык, тудо тый жапыште тиде колхозыш толын, ну, але шочын тый кундемыште, очыни, пашам ыштен, моткоч мландым йӧратен, агроном профессий дене. И илаш шогалтеныт Майра кувай деке. Шочмо кечыжым шарналтен, толеш саламлаш. И тыште вара чыла тиде пӧрдаш тӱҥалеш. Шочмо кечын премьер Василий Ткачевын «День ангела» пьесыж почеш шындалтеш. У постановкым сценылан Российын суло артистше Василий Домрачев келыштара. Тачысе кечын вашлиялтше илыш сӱретым раш почын пуэн. Ялысе илыш нерген. Кузерак илат мемнан шоҥго-влак, могай пиал, могай куан нуным вуча. Йӧратымаш нерген. Молан манаш гын, йӧратымаш тӱрлӧ лийын кертеш. Мутлан, вот кодшо гана толешым, Юра Оля Русанов. Каждый айдеме, манеш, шочмыж годым кок ужаш дене шочеш. Вара, а юмо налеш те кок ужашыжым и чыла луген шында. Тӱрлӧ верышке, тӱрлӧ мошко. И вот кунам тиде кок ужашет икте весыштым мут, тудо еш пиалан лиеш. Тиде вот ик цельный получается, да, если рушла каласаш гын. Тиде может, ну, тиде вот притча тыгай моткоч виян, и тиде пьесыштат, тиде ужашын изижак уло ужашыже. Пураш лиеш? Ой, ой, Надюш! Майра кувай! Надюш! Тиде ужашым Николай Палыч да Надежда Ивановнан образыш чоҥат. Ятыр ий ончыч эше 13-лымше ийлаште ылыше йӧратымашышт нуным ик кечын, ик жапыште, ик верыште вашлияш тарата. Мо, очыни, эн тӱҥжӧ, 30 ий эртымекат нунын шижмашышт вашталтын огыл. Мом ойлаш лиеш тиде образ нерген? Ну, йӧраташ нигунам вараш кодаш огеш лий, чылажат ончылно, ну, очыни, тыгай куан шӱлышым кондышо, куаным кондышо ӱдырамаш тиде илышыште. Ну, ӱдырамаш эре тудо тӱням сӧрастараш шочын. Сандене мыйын шонымаште мыйынат образем, Надеждан образше илышыште, илышышке куаным, йӧратымашым кондышо ӱдырамаш. Пареҥгым шолтена. О! Пареҥгым кочкат ыле. Пареҥге тиде пеш сай, но тудым эрыкташ, шолташ жап шуко кая. Мый теве пельменьым конденам. Пек Дубаевский. Тый вӱдым шынде, а мый вашке гына писырген шогалын эрыктен налам. Пек Тубаевский. А? Ондакысе кок квартирантлан вашлияш амалым озаватын Майра ковайын шочмо кечыже ышта. Кок кыдежан мелодрамыште тӱҥ верым шарнымаш налеш. Ковайын суртшо тачат 30 ий ончычсо шӱлышым арала. Тидым палдараш режиссер декораций ден атрибутымат келыштарен. Сценыште вот мутлан кеча 1975 ийыште ыштыме шагат. Кудыжо ме тиде Тоштер магазиныште нална, мом ыштышна, и тудо коштеш. Вот ала-могай тыгай изи ужаш уло, кудыжо тудо курым гычын. И кунам мыйын герой-влак пурат сценышке, и тиде декорацийыште, и мо лийшаш, вот нима вашталтын огыл ти 30 ий жапыште. И южгунамже кызыт вот илыш ончык кая каждый кечын. И ме шарналтена вет. Вот мый гын шарналтем, шке самырык годым кунам лийын, ала-можо пеш шокшо ыле тудо жапыште, ала-можо, да? Кызыт, может, ала-можо умылен ом сеҥе мый. Потому что илыш ончык кая, и мо... А тушто вот и тыштат и ыштенам тыге чисто постановочный, кунам пурат, южжат тугаяк. Нима вашталтын огыл. И вот каждый айдемын, мыйын шонымаште, ала-могай жап гычын пӧртылмӧ шуэш тудо верышке, тудо жапышке, кунам пиалан жап лийын. И вот тыштат тыге вот тиде пьесыште. «Шочмо кече» спектакльым ностальгий шӱлышан постановка манаш лиеш. Режиссер пьесым лудын, шке самырык жапшым шарналтен, йӧратен шында. А тыге артист-влакат шке образыштым йӧратен модыт. Тидыже тыгак лийшаш, вет артист спектакльым йӧратен модеш гын веле, ончышат тудым йӧратен онча. Адакшым Майра ковай гай поро ӱдырамаш, очыни, кажныжлан лишыл. Ала-могай тыгай драма ӱдырамашын, да? И адакат тиде тема, кунам шоҥго-шамыч шкетын кодыт, икшывышт уке, пелашышт уке, ончаш нигӧлан. И вот тыге сайын квартиран-шамычым вашлийын ончен мӧҥгыштыжӧ, квартиран-шамычшат тыгак вашештат. Вот. Шочмо кечыланже толыт, пӧлекым ыштат. И даже пырля илаш наҥгайынешт, кунам пален налыт, что тудо черле. Тиде пеш чот тыгай кызытсе жаплан тыгай актуальный тема, мыйын шонымаште. Майра ковай, Зинуля, Мичу, Николай Палыч, Надежда Ивановна, участковый, попугай. «Шочмо кечын» премьерыште чылаже шым артист модеш. Илышын кажне татшым аклаш, илыме жапым лончылаш таратыше «Шочмо кечын» спектакль 16 апрельыште лиеш. Премьер 15 шагатлан тӱҥалеш.